Y den cuadro di converti San Nicolas den di dos capital di turismo, cu enfasis tambe riba nos herencia cultural, recientemente a lansa e proyecto AMP, esta Aruba Mural Project. Ta trata aki di un concepto di arte publico riba muraya y ta mas conoci na otro parti di mundo. Awor ta introduci esaki na Aruba cu colaboracion di artistanan local y di cinco mucha. Pero pa conta nos mas esaki, Francia a combersa cu Robert Tromp, e ta director artistico di Aruba Mural Project. Adelante, Francia. Masha danki, Rani. Asina mes, bon bini, Robert. Awe nos ta bay conta nos televidente un tiki mas di Aruba Mural Project. Kico ta eigenlijk? Ja, Aruba Mural Project ta un colaboracion entre Ministerio di Cultura y ami als artist director. Nos kier haci e muraya di Valero, mas pone murals riba nan, cu artistic pieces, cu artistanan local y pa sigui breid uit mas ja, cu artistanan di afo y pa atrae mas hende na San Nicolas tambe. Y no ta just een mural nan so, pero ta mas un geheel. Nos tin un beetje een totale plaatje. Nos ta workshop na hobennan, cu tambe cuminsa dia 20, di 5 hobennan selecta di scol di San Nicolas. Nos tin 91 studiante of hobennan, cu nos selecta di 5. Aki nan ta un seleccion di 5 artista rubiano, cu tambe ta haci e prome parti di murals na San Nicolas. Awo conta nos mas tanto e parti di seleccion di artistanan rubiano, con esaki ta tuma luga? Ja, esaki awor aki, specialmente un parti cu ta aki na awor aki, cu ta un invitacion na artistanan local y tambe pintornan creativo pa bini dia 21 di juli na Scol di Arte San Nicolas, 6:30, y tambe pueblo di Aruba y San Nicolas en general, of bo, principal tambe San Nicolas bini, si, tur hende, pa un anochi informativo y eynan bay sa mas con por wordo selecta den prome fase di e mural. Sobre tin mas tin hopi mas muraya na San Nicolas, nos kier e proyecto sigui crece, no ta un proyecto awo so, y e prome fase aki nan, cu nos ta hunto cu studiantenan, cu nos selecta aki, cu tambe follow un workshop, y esaki tambe asisti e artista cu ta selecta pa mi. Kico ta pone e talento specifico cu bo ta buscando? So pinta riba muraya no ta facil. No, e no ta algo facil y ta algo tambe, ta tambe un challenge cu nos tin cu na otro parti di pais, nan, cu ta un poco ta ongoing bastante tempo. Y e cos tambe cu nos ta interesante, pasobra nan e mural project aki cu nos tin, por tanto, un opportunity pa un propio Aruba mural, ja, concept of idea. So, na otro parti di mundo ta mas graffiti, ta mas street art, pero aki nan ta open. Y esey tambe ta interesante di esey, pensando cu tambe artista bin cu nan ideanan dilanti y einan ami als artist director bay guide un tiki pa nos cuminsa cu e prome fase y einan se con e tambe crea un coribo so mes. Na otro parti di mundo artistanan bin di afo, artistanan local mes, kiermen ta echt algo nobo pa Aruba y atrae local y turista na San Nicolas. Awo conta nos un rato riba e enfoke di arte mes, tambe tin un research tambe riba cultura specificamente di San Nicolas? Si, esey tambe ta un parti di prome fase di mural, pasobra esey nos a haci workshop cu muchanan, tambe tin un dia cu nos a haci un research na San Nicolas, pa busca cierto hendenan, con bisa, heroes di San Nicolas, of kico ta e cultura di San Nicolas y di Aruba en general, y e research ey, nan tambe duna e artistanan, pa nan un schets pa pone riba e muraya na San Nicolas. Y asina bo tambe determina awor cua ta e talentonan. Si, e talento no, pasobra talento na Aruba tin hopi. Correcto. Hopi talento y hobennan tambe, m'a pasa na tur scol nan haci un presentatie, e talentonan di hobennan ta grandi, e seleccion ta hopi dificil, asina, sobre nos haci un motivatiebrief y un tekening y ta echt, mi ta hopi impressed di loke Hopi ta tin. Kiermen, bon, con ta sigui. Well, ta un oportunidad pa talentonan local, artistanan grandi kisas, cu kier pasa e conocimento pa e hobennan aki. E hobennan tambe. Ta mas cu invita awor pa diamars. Ah, si un coma pa check nos Facebook, Aruba Mural Projects, y dan binnenkort tambe tambe tin un events page pa tur cu kier join y pa sigui informa cu e proyecto mes con tambe sigui den futuro. Well, Robert, masha danki pa pasa cu nos Danki, awe danki. Y asina tambe televidentenan a haya un tiki mas di Aruba Mural Projects. Rani? Danki, Francio. Interesante.